Dan pemirsa, seorang bocah ini berusia 11 tahun bernama Muhammad Fahri Asidik harus berjuang melawan penyakit langka yang diidapnya sejak berusia 4 tahun. Ya anehnya pemirsa ini setiap kali ia batuk ataupun bersin, Fahri ini harus menahan sakit karena merasakan tulangnya patah. Dan kini bocah Malang ini juga tak bisa lagi bersekolah lantaran tak sanggup berdiri layaknya anak seusianya. Muhammad Fahri Asidik hanya mampu terbaring lemah dan tak bisa menikmati indahnya masa anak-anak seperti teman-temannya. Di rumahnya di kawasan Jalan Raya AH Nasution RT 3 RW 3 Cipadung, Kota Bandung, Jawa Barat ini, ia lebih menghabiskan waktunya dalam perawatan kedua orang tuanya. Dirinya diketahui mengalami sakit yang sangat langka, yaitu osteogenesis imperfecta, atau kelainan genetis pada tulang. Tulang bocah 11 tahun ini sangat terapuh. Setiap kali batuk atau bersin, maka tulang di tubuhnya akan patah. Penyakit ini pertama kali dirasakan saat dirinya berumur 4 tahun. Padahal sejak bayi sampai usia 4 tahun, dirinya seperti anak-anak biasa yang bisa berlari, berjalan, dan bermain. Akibat penyakit yang ia derita, kini Fahri harus putus sekolah. Dirinya tak bisa lagi bersekolah lantaran tingginya aktivitas di sekolah membuat tulangnya rentan patah akibat tersenggol atau terbentur. Ibu Fahri telah membawa Fahri ke rumah sakit, namun hingga kini belum ada obat yang bisa menyembuhkan penyakitnya. Mulanya ketahuannya itu karena apa? Karena ada patahan di tulang rusuk, yang tulang patahnya masuk ke paru-paru. Dari situ dia infeksi. Dari situ ada ketahuan nama jenis penyakit tulangnya osteogenesis. Katanya nggak boleh kebentur, nggak boleh jatuh, dan nggak boleh ada benturan ke tulang-tulangnya karena bakal patah kalau kena benturan. Sang ibu hanya bisa pasrah dan berharap kesembuhan agar buah hati tercintanya bisa tersenyum dan beraktivitas seperti anak seusianya. Muji Prayitno, MNC Media, Bandung, Jawa Barat.